Apa? Jakarta. Halo. Halo, nama tidak hora. Terpicit. Nggak masuk per Jakarta. Tersongoni mana keningan Horas per Jakarta, Horas Samosir. Oke. Dia tersongoni mana keningan keterangan Nabi Nain di Apu Aurel per Kalimantan Barat. Dia di rohani para ngahi Rabu terjawab suku-suku minak keningan marang na arung dope hira-hira si suku muasa. Masih patorangan doh hita para duli. Unak pula sigan-sigan. Macet doh bah. Macet. Para pandela. Oh. Nah, tersongod dia mah. Ngahira terjawab na di rohami manang na kurang dope. Dak pala bah kita masih patakasan para duli. Alana kan cerita ni oputan aja dulu kan kurang dotong dan Pajono jo haibah kurang jelas keluar suara bah. Dia pajono. Pajono jo hai. Kurang takas. Kasetabi per Kalimantan tiap para upus Aurel norak takas niku. Dang nama dia teh. Suara ni namanya Adela norak takas. Hidup. Taman kecil itu makas doh dak pula. Dia. Tersongoni itu di mana? Ate. Bapak ni si Adela. Setabi saya per Bapak si Adela. Andela. Oh. Aidang opuni. Dang di wekor be panggaram opung ni. Pauputaan. Dak baik tu pe. Bapak enak tuh ngau opung siak aku baca ini. Bisa di wekor bapak si Andela. Asa di roba sekretaris nomor pahopuho. Oh iya doh. Oke lah. Iya. Tema. Baik maka ngasatakat tu bagi. Enak ini nahu patakas do tu. Tua para bapak si Andela. Tersongod dia mahira-hira. Aturangan Nabi Nain ni apara Apu Aurel. Hira-hira butar jalo lakam. Marang na perlu pihak keterangan tambahan asal ditabayaka abang terisonak kay sondo ni abak ta Samosir abak ta Pak Jeremy per Jakarta ba isondo sudi ka menguasai de sudi yon bama Jadi nggosong kan. Pajono ang gerak terbigi Dia pajono ko punai. UHPI Itu ngapa jo ngatuno kon ni. Daftar piring deh. ngamulai dah mi naik nomor headset do nanget dong. Jadi headset do lakam Down. Pajono UHPI itu pamangani setabi Nggak boleh. tersongoni mantap. Jadi kan tona hurukon nak kiningan ini kan muluk tercium di. Amen lek. Jadi nggak di. Nama aku Dokter bikin. Baru nanti. So geser jo posisi Jotik. Itu dia. Sokon nama kali ini signal nih Hawaii. Harus terhalang dengan karang-karang Oh iya teh. Sakok di Bonania Hai kan? Bonania Turmang. Nggak sulit nih, nggak di luar nih. Mulai be. Es. Mana para? Oke, iya. Nggak boleh beka? Nggak. Apa gas? Mana para? Jadi nak ini kan nata hata nak ini imau putar siapa topati
Ala nang tipak de sude ingananna di Batu Nabir. Jalan pada umumnya nggak tahor jak kan. Jadi songo keputusan nang dibania bangunan di serna di saling itu nggak di jalur rohar paning songo kasih kami. Ala untuk songo opu martipos sarok ya istilahnya arok kalahi gabi doh merjum aka songo keputusan siak kalahi laki menerima ido odes ada suku itu laki memang alai dengar aku bilang anggota nabui dohot kan aturan nantian semua cirol liman yang nama boto semua bisi gotong ido na anggo bapak nisi olip alan ibu nafsu kurang dia tuh si donang alan ke permasalahan kan pada umumnya kan disi gotong do ido jadi kira-kira hula kamu kira-kira udah opu sauliling do istilahnya nama komentar semua di ada itu di grup bidang itu kalau kau dang bui sukunon dia kalahi baru kira-kira itu tong aku keputusan cek kami bayi bahas mana mau dibayar kasih obat-obat ini dibayar unak-unak Baik. tersongong pra Ketua. oh Dohonom muda tok ketua nama katai na jolo na lao tuja buni anggini ba parti tonggi nang borhat nauk satolo bisi pakatayoni itu dohonom muat tongakan setiap itu orang jo isero na borhat na tusi tonggi iya na tuat do anggita ngai itu lobi itu dohonom nya kangeto. jadi terbutima apa ado rasulu pau mono taringot to pumardipos nang dibereng lakam na tiki di putara pe lakam na tabai pakatayon taringot tuson tiki manguru do pe udah serolin nah udah lagi memang songonido senda julu betar songonido artinya mengihutun opusau liling guna sida tenang apa lata calo pendapat tersongonido tong nasida setulu pindaulu dari jama aladak pola vokal jadi era-era tu dia opusau liling tertusi mana sida esok soni mau naik kondisi di huta dung mate udah serolin tersongoni tong posisinya jadi molo sianu pemardipos gimana deh huta wana kingan tak terdigi suara bah isi memang kan mau dirolin jadi nah molo sianu pemardipos gimana dapat conok kona hai deh conok ke suara na no nggak boleh ai ma songoni ma jadi maksudnya mar video be kan Mar video do tong di mana mar video do tong tidak ai gabi Pak Jono do dia lai tong do baru jelas do nggak jelas jelas be suara nggak jelas ini nggak lari-lari do bang nggak jelas be baru nih mulakin na terairon jadi kan udah jadi Mago musik. Kamago. Nalau tu dulu siapa rai? Alapi jo. Mago ya mang. Signal di hutan amion dan bikin ham suara ni udah noni. Jadi tersono mau 4 orang. Tersongonido di huta, tersongonido neng modelna. Jadi dari huta hola dua harak nama desi tinggal. Angin si rollin. Enak ngok nang nasi nak pengkoran ni ba. Angin pokoknya angin si rollin jala pusoro pe bana. Itu adalah kami. Dohot isirum se angin si tetapi anak ni udah
Si Hokman. Si Hokman. Olo. Ah, Jadi halakon kan ba setulu pinau na ring halakon. Ngari botolak kam nang di sitar songo dia ma kondisinya halakon. olo. Nah, di pangaratuan na aktif di pangaratuan holan bapak ni si Olive do. Olo. Si Rolin dak kya lo muncul ku telepon ku WA dak kya boy. Jadi ba mar honon tasong lima horajo kondisinya. Jadi nah boy mengambil keputusan bereng ba Saudi lima. Karena boy diajak berkompromi ku Saudi lima. Ba tasong lima johorwa ba tahalas somai. Pada setaulah homai tasong lima. Jadi taringot tu dari huta prosesnya hon agak keputusan non memang song boy honon era na mula-hulak kan. Jadi anggo di namulak kami tu huta kami na tu au bapak ni Pak Septa dohot amani Parsi Malingkar si Burhan tadi Bapak ni Silotain. Bapak Silotain dohot Pak Priska kan kami na opat mulak. Jadi di pakatayun terakhir sebetulnya molo aparaniba bapak ni si Chandra nggak setuju di konsepon. Nggak setuju cuma ilo imana anggo hau nggak setuju di konsepon. Ima konsep na pila turuni naknya ni na pila turuni sekjeni. Ima konsep ni tubuh nggak disetujui ibana kan doh konsep ni ima teh konsep ni tubuh nggak disetujui ibana betul jo Pak Sekjen nah oma nggak disetujui yon cuma kan pada waktu itu dokon ibana unang majo tas tempel itu kan unang majo tas tempel sonari ala hupedo hami dikini langsung tes tempel mau jadi asa definitif asa pasti unang majo tes tempel di nebana siapa tahu non roo puta mardungo dulu imajo ido pengiduan nibana jadi hataon disambut udah setabi udah si cater mau udah stomo Opus Cornelius disambut mon Bang Gosok mani ikut Jawa taro puta ni nama kan itu jadi parota do puta asa di patora ko sudi cimu subola mon nah jadi keputusan na mula kami tu puta kami na opat son mewakili hita pangarato ikut Jawa nama puta paro omma berhiti na mardungo-dungo. Jadi bang na habisi dibuhul ma tiki asa maju. Jadi kebetulan di pertemuan naro aka buruta koparno pubuang gatu huta lau mangidu asa hita di si. Lau manggokok kita mengadupi ulau nasida lau semakatai menasida di si. Jadi ngasepakat menasida parota puta. Nah, jadi dengan catatan molo ahari dok puta molo ngaro mardungo ima saud ima uluatta. Nah, alai molo ngaro puta buah kan itu. Ya molo ngaro puta disepakati nasida mah kembali ke konsep ni panitia. Nah, atau molo rope alai hola merhata gabi-gabi. Mula matu konsep ni panitia. Merake masalah stempelon. Artinya setelah ini meludang robe berarti harus ngabu di stempel tersoni merupakan. Ima konsep ima pakatan nasida sebelum dijauh oputa. Nah di bulan hari di nama jauh oputa. Di mana?
Halo. Ngago. Mai isi do ya. Paido, Halo, isi di do. Joma puta. Jadi kebetulan nanti kini mula kau puta. Jadi dohok dari si alai sebagai pendengar. Ala memang bah acara on sesuai kesepakatan nami dan mula kami puta on ulang dari huta do. Tanpa direstui marangna tanpa restu siap pengarat to. Ala gudang dohita namaralo di caraon. Ala gudang dosa kita pengudan huria. Jadi kebetulan nak mula di huta, madohok mau sok panot dur. Nah, di Jomo putar daro. Aku pasti enggak mak. Dangro. Nah, jadi laos di sido tik ini di buhul maari adiga mahita makatai taringo tuson ngata Jowo putar daro. Ahama konsep kamu se. Ala ngata Jowo putar daro. Jadi hari Sabtu naik kebetulan Arsinen Jowo putar. Hari Sabtu naik di buhul maari makatai mana sida. Jadi di rapat hari Sabtu naik 99% rodo peparannya puta termasuk setonggi-tonggi do pertalpe 99% nasorofol Bapak Nis Chandra. Jadi diputuskan matusi di si kembali ke konsep. Konsep tahun. Kembali ke konsep. Nah, jadi aladang ro Pak Chandra di dok aka dongat tanah peparan do pusau liling mak. Anggo hami amak tua opung aka anggen siram lima tong sikar kamaropung madi ba maramak tua di bakan amak tua opung setuju mahami setuju bahami di hasil ni rapoto. Alaya ladang rona tua nami maksud Pak Chandra bahasa dok pengiduan nami tu hamuna dapat to kamu maju tusi bersugut marang nahaduan. Nah, diului me dirapoti. Borhak makit panitia dari huta bona pasogit dohot na tua-tua mendapoton Pak Chandra tujabuna. Los hadir madi sitong dongat tubuta perstong itong ginasing dohot pertalpe. Jadi anggap kata nasi dari si hot do setuju Pak Chandra di hasil ni rapoti. Ya nggak satu lo beni mau makan. Betul do Pak Chandra di hasil ni rapoti. Nah, anggo di huta secara umum, secara keseluruhan, nungabe marune. Nah, cuma ala nunga tabain nanti beberapa waktu na hari na salpu konsep. Nah, saya kutai di WA group. Kemudian ada permintaan sian aka sian hamuna terutama manggi doli opu sauliling dak pola benota warni opu tanopat. Nah, jadi makatai ma peparan ni opu Marbona dohot opu tunu secara khusus mengenai membahas pengiduan munai apara. Jadi nggak disetujui be. Obartu pengiduan muna anggi duli nami pusau liling tole ma nakpola surat tebe warni puta siopatopati. Opu Marbona, opu Atunu, opu Cauliling, opu Mardipon. Olo. Sangat donar hei husela opu keiko unang jotor uluk pujo opu keiko niku. Maksud tunian ala siar hata ala siarapo doon na manguduyon titik kini jadi lau menganulir pe harus siarapot terus ini orang opu keiko tetapi dia abang niba opu keiko dah. Nah, jadi maksud tu tersongoni do na orang jadi alanga siarapot na di hari harus hei hari Jumat dete Hari Jumat siarapot do nak pe contohna pesertanya mungkin di bawah quorum alayak keadaan alai ngasih rapoti gabe ngadi taului be pengiduan ni hahang kita opu sauliling dang be dicantumkan warna puta Marbona Puatunu sauliling do Mardipos di tugu. Jadi konsep ni tugu songon nak paber nak ningama ima konsepnya. Jadi nggak rasa nggak jelas be apa
Jadi asa lam dita pas tu hata ita juduan nyari on songon nak pinat orang di opo aurel lakiningan nunga panjang lebar. Jadi asa melangkah ita tu aka tahap-tahap na berikut. Mas segurang do pina siulau tahun. Jadi tanggal 30 Desember naing mahita mabain peletakan batu pertama. Jadi songon dari onyak karongan na pertama sakuta ala kebetulan hula-hula tatabunan dicurut salamat dohita. Jadi yang mungkin kita mengulahon sesuatu tang jauh hula-hula tatabunan. Nah, ada orang so tahu siulaon bah terutama tu hula-hula tabunan ikon lao dohita parhuar warni. Patorakono sudi nama sao. Nah, jadi akau do pikiran ya sama langkah kita tu step berikut ulala ngabui be ra haturangan nahu baini do tabani nabina ini opu aurel di jalo aparaniba Pak Andela te. Ate Pak Andela. Di mana? Halo. Sido ya. Di situ pa mana manang now. Olo, ibagas do ya. Ay, kamu nih di sini bagaimana? Dia lu betul dia lau nih kan. Nah, para Pak Andela. Apa majo? Songon sa. Jadi tikina di huta ima konsep imana kingan tulisan rarai memang setuju Bapak Chandra. Molo na tikina rapoti hamu di huta. Wih, anggo rapot nari Jumati tak pula dikonfirmasi begitu Pak Chandra. Ido. Alana sian awal nungga setuju we Pak Chandra di hasil rapot terakhir pasca maju Tanasoro. Laudo ama tua oposisi Celine Dion. Ama tua pun udah ko opos Cornelius. Kan dokon tua. Laudo tu si sudi ala nang roba kan satu rapot terakhir di pasahaton hasil ni rapot na budari. Mang nada budari na tarik tasani marpani. Tono hasil na. Jadi kan disetujui Pak Chandra ninna. Ido. Ngas setuju ninna. Baik dong, aladang doho tiba di sida bah. Hatanin na ba doho nok kurangin orang aladang doho tahu di sini langsung terlibat. Mula setel video. Ada mula tak putar video na tokin. Oh, bama. Oda ngono to. Kok ngalilingon? Dangon habisido. Makan habis sana do melanjut na tuahai kan. Lanjutannya makan paroput tama. Iya, mersugot nei makan. Habis ni paroput tama muse. Tekini paroput hari Senin, hari Sabtu ma. Ido pas bener nih ketua. Ido. Anggur di sini kiani disepakati mbak kojowo puta ima hasil ni. Kesepakatan ni. Baru di hari Senin nai dicoba puta. Benot tatokin ni. Sabtu nai mah pertemuan. Benot tatokin. Boy. Terus kita mengatakan di bagas ni akan dibuat orang tanggal 7 bulan Desember tahun 2020 sama siasat mengamul di peperangan kita akan dulu siang utusan nyopu naro siang pangaratoan di jalur untuk konsepi alai adong dopino mudi siang dosudi tahi di sini peperangan kita sahaja itu jolo di lului majolo akan apisar betak tumbui masuguk mengahaduan
madungoi sahananya puta asa dituturi kita mangdaun akasin dota. Jadi nomor tugas tu seorang nungas yang harus ditaruhkan lau makunjuk itulah siapa parang kamar bola namar luar mana terlupaannya masa di pengarah tu kedua namar luar mana mungkin baru musim kedua siapa parang ni oputa atunu aku si mamora sekretaris siapa parang ni oputa mardipos guarna Adiriki ngapa patong berdahara siapa parang ni oputa saudili namar guar jadi ananung masih harus kita makunjuk akka nama muda si blota tutikinan yang roh Marjono mau udah mata di mana di pasugi. Halo Pak Put. Abu ini. Babu Ibi, nah orang kon amolo boy diputar ho sebelum nyon makatai Pak Chandra. Unang maju tas tempel ngasih 7 biar di alai unang maju tas tempel abohai boharo putamar dungo. Sebelumnya kan keputusan namon tikini boleh putar ho balik tukudi dapat domok Pak Chandra si makatai. Kalau memang kebetulan aku upload dari mana, download jadi orang ku ingat download dia nak miba. Arang gue isi pai dok Pak Chandra. Chandra makatai. Anggon naking panujuk namon nabinan ni apa Pak Septau. Sebelum nikah ngamak katai. Nah, akan Pak Chandra nah huingot tangi anggo konsepon nunga setuju beahami. Alai unang maju di stempel. Ai buah ro puta mardungo. 5 kali mati. Joloh wah maju bah orang ku ingat do positif di dia. Jadi Alai bahasa belum Lima nimat di proses di. ketua, akak ketua, molo unang mulak tubo nahita. Jadi artinya sidohonota tuanggita bapak si Adela secara umum di hutan ada yang gabe sude. Ima justru halaki donuain nama kuatir kok kita pangarato. Bohado kita pangarato tu rencanaon. Ido nuain molo na binege siak kuta. Anggo parhutan nuain ngasadain narohana ninna doda dak kuberingi. Alana daudo iba siapot tianahon. Dengi ba mulai ate madi Tuhan. Ada odo negara Indonesia boido marsada. Alai sigo to macemaul pasadau. Bayak ku kamu ma. Dia marau pasu-pasu molo tu hitarang marsada hidup. Negara Republik Indonesia boi bersatu. Sigo to piga jol mamaisi. Di dulu siapa dak ya boi tabba jabu sian onom jabu. Di sitong-kitong nang boi tabba jabu sian onom jabu tong. Holan itu si manganeng marupak sude. Mulai ate mak molo boi duksada nasida di sigotom nuaing. Awon dona tahalatto. Jadi unang mulak-mulak pehita tu taku pason. Urasa yang giku bapak si Adela anggo si sigotom ninna ngasada dakku bigi di pangaratto do. Jadi molo kita pangaratto urasa ikonum maju mahita sian di sigotom. Molo mulak-mulak tubona do kita saya tagulu naso siguluton ngaborat wilala kita bah. Ngaborat. Ape di pangaratto anon paju pangaudo purba ho rasakan.
tor dianggap di Banggina. Baju pangibadok manalu. Ora sakang. Ngadi begi bapak di si adela tikki di sok kita. Manula ada tasude manalu dodok purba. Tapi kita satapuk dodang boy dostahi. Badi maro pasu-pasu. Jadi kocada doroha nahurang ni tabaan nalobi ni oruan. Asaboy kita masih palianan roha. Tudus ni roha. Unang gawe kita mula-mula holang manggulu akka naso perlu guluton gawe dang maju-maju om manidok natok song kali suksung di foto hamu do ay kali suksung mar putar-putar mamar putar-putar di sini mamar putar terus dang ramaju kapal dang maju mundur dang maju holan namar putar ujung na peningi mana gawe pusing mogak jadina unang maniat cong ni kita nak so naik kali suksung maju jangan mundur tersoni manian unang gawe mar putar-putar di sok kita terus jadi mulubui ikom masih paleana roha masih palabasa roha asa anggia tujuan non tercapai itu tujuan asa dapat kita pasu-pasu nak sekolah anak sasada begita. Hoi anak sasada lani kapangalahnya putar gijangan. Mulubui kita ni anak pinoparna unak songono putar gijangan. Asa gabe hita ikon koreksi tidak ada. Buasi songono kami peparannya pun nami. Si jogal roha sudah. Alani jogal ni rohana, alani dihana si guru dok. Songonima gawe marnai-nai mah kita sudah pinoparna. Kita mana fokus di hajol mau di Simamora. Oh anak saya ada magodangap pinopar ni sahalada itu. Sahak tu kita oh. Halahanga sahak marana marpini marnana. Upamanina dua-dua bintang narumi ristobun na sumorop. Anggo kita down. Sadaka. Tapi idomanyan asa gabi. Akaya nak kota dosta hita. Unang bemar kaliak kita so kali suksungnya na di muara marputar-putar di situ terus nang ramaju. Tarsongoni mak mengidom apa mulai ate asa sadador hatta. Olah parah. Nga gajak tutu di main pun si Aurel haturangan. Pinasa mo musi pinaula mo musi tu moderator. Mana ate? Mulai ate mak, ngatung gajak kita masih rarian. Jadi roha tapakke mas satu kinai, apalagi satu kinai pertikianon. Masuk mahita ulala tu pendataan nga memang nga di data sekretaris ale arong lo berahira taboto naik sa peparan dia puta na suaru terdata dobe ay jelas di bain di WAI di bain sekretaris arong lo berahira dihita na suaru terdata dobe Masih perdata. Light tarang masuk dobe. Padok ni Oppu Aurel saat nama tu bere ibe bere. Buti bapak Nisya Plindo di ketua. Molo di Paradaton tu boru sapuk do. Molo tu bere tondo sapuk. Sapuk di hamu boru munai. Minama tu hula-hulana. Tu bere na molo mate sapuk di hamu bere munai. Memang secara umum buru do nasi desudi dangarong di jauh di Paradaton bere pajauh di Paradaton boru hatopan boru nami boru tubuh ai suderu tubuh dangarong nama dek sial langit dangarong nama putak siap bulu boru do sudi nasida nak pe boruta nak pe bereta nak pe beber
molo beretta burta molo ibe beretta dung marumah tangga mana ba ibe bere ma naro hakku tahak mata baen tu bere asa tarida do asai botona sida natulang na kita molo mangalak pasu-pasu kita molo bere do kita dak tu hula-hulatta ibu mulu adat molo mangalak pasu-pasu iba tulang do au nakinongos mitod dini tulang do kita dak tinongos mitod dini hula-hulatta kita nanti nongos mitod dini tulang do kita molo hula-hula nanti nongos mitod dini tubut taima atari mara sianau pendapat bah mulai ate Mulai Kang par Kalimantan akang ngopu Aurel. Pinasa majo tu akang pinasya sama usir Kang. Tu pendataan ni peparan dia puta sana dia tu akang. halo akak persamosir Akak persamosir. ngatari dia nak kini anak asoilak ko orang kata itu na gawe Halo. Terbigi. Halo Kang. Terbigi dah ya. Oras, oras. Terbigi. Oke, oras. Horas. Hupai huti nakipagkatawa yun nga si Kok Benyan alaya do hurang desip otik naking alus ni ang gidolita amanyandela taringot tutudo na adong nangarong kesepakatan di futa terlebih persetujuan sian hahanggita na siya citong-kitong di huta iro na orang pasu bereng sarakku songonon dangi pinangiro matu ang gidolini ba amadella halo pinangiro ma tu ang gini ba amanyam ana pa adella asa dipatakas ma tu isiro ang gidolita na hutan na tinggala naman ya Bapak Chandra. Bapak Chandra. Patakas mang gidoli. Tu iba anak. Taringot tu alana memang masih urgen hiad do. Taringot tu pencantuman ni goar ditugui. Urgen hiad doi. Satu kejebak. Alana kan nakiningan songona sendiri. Ragu do songona ni ketuai. Alana kan iya, itu husim anak king. Segala keputusan ikut di hutan dong. Kui kami yang di Pangaraptono. Alana na mengalami kan di hutan dong. Oh, nolong dia lah. Ada segala macam di hutan dong. Jadi naking ragu dah sebut. Toho do nak kalian nek telepon aku baru minum di mana. Yang ya nggak pasti. Itu toh. Oke. Ayalana iru podanya puta molohi tanamar dongat tubuh hamana atau dodang ido kita secara umum antar opun main na opati ikon mana do hita di internal di oppu pe mana ikon hamana to nido to jadi samana tisotong hahang kita na sian sitonggi baru musyaking tu hahang kita lima opo mardipos paparanyo opo mardipos manang boha pedak ngawi hawi nokon na pak ketu anak kini ale tong do be hurang dasi purasa sama nati ta bangidong ayatong do katahi di Jakarta bangiduan isi mana boy langsung makatahi di Jakarta do hot halahi amanya haro na sirik-siring do hot tinajumi tu sima langsung di pabotohon manang mangido pendapat tong. Jadi di Papua medisen no misalnya do harap kata yonon non nung sadabe kita na dulu tadiku majo. Lupa Cimamora dulu siap pro istong-istonggi. Malu dung makatayan non
Mak Della tu hang kita sasi tonggi-tonggi tinggal pasahan tu mana tu halahi. Tari mana maksud tu tahapan nanon. Asa anon nang kira gua pemuse taringot tu konsep tu nama baik gobaran ni tugui. Pencantuman gowar ditugui. Ima mono sianau. Jadi PR namai PR ni ang kita naman noni dohot panitia taringot tu si. Ima mono sianau. Jadi na padua humuse duk selesai noni basambil matong simultan matabain tu pendataan sekaligus ade. Emang nabo hame masih perlu dihita naking. Masa idesip sudah naking padok ni Opo Aurel janan aka cerita mi gabi hui ngok muse. Tikos do kana kaju tu ila julo kareno komi apa residoli. Tikos di na julo. Jadi aku pesongoni do hutangi. Tong ditolus semua pendataan sah matutu tu ledot ibebere. Tadi waktu pendataan nih. Jadi ima harapan nih batu panitia dohot kita sudena asalam tabak jadi terutama tu sudeno peparan nih. Opi sahada tu bisa sigoto boy manon hira-hira mendekati sekian manon yang sekian kakak. Berdomu tu panupahyonan no di hakau di rencana ton. So ni ma tambah siani bermolati ma dihita. Buti ma. Mulai Kang, tabodo suara mi megembo. Oh, lang dulu. Suara yang pensiun. Aduh. Mulai Kang. Oke. Akang opu ego bersama si Kang. Oi, Di bain akang masuk. Akang non mangiutak kang Jakarta teh. Nunga nga sa Jakarta to. Akang paiblin akang ama Anastasia. nga sa persamo sir upo keiko. Olo kang, olo. Akang ni na nakingan akang Anastasia masuk Jakarta. Horas itu sudah bah. Horas. Memang si anak king baru deh agak bodoh hutan pakai ini lagi sinyal agak orang-orang dengge di son. Jadi mulai songon nah dengge mai ditutu di data mai satu boru do beta sekalian. Atarima jora pendapat sih nau. Jadi dia doon waing. Kamu sih jarang-jarang iba dohot jom sonon kan. Jadi dia doon waing. Awal di Bangka. Oh di Bangka ro, dan Jakarta. Di Bangka. Di hutan siahok ni mo ma. Down. Oh lo. Ya do di nama nuati ma do siap Kang. Rencana yang isu nalet tubuh dah bah. Oh iyo ada. Jadi tersangoni do basongona pribadi paning basi panudo pina na uli mau tersangoni mak. Ngolo sepon ulu pinauli alai lastong ma. Pamasuk tu ai tu rekeningi. Unang lupa. Ngolo. Unang lupa rekeningi. Oh, Pak Sekjen, lihat jo nomor net di mana. Oke, boleh. Perbanka. Pribadi Akan mana? perbanka. Halo. Barang nomorna. Habis lah kan. Tiga kita di Bangka. Marsugut. Oke. Mantap. Oke. Ai Tanjung Pinang do Di Bangka. Di Bangka. Di kota Pinang nai do manang Tanjung Pinang. Dia aneh. Dia Pangkal di Pinang. Sungai Liat. Oh, di Sungai Liat. Ya do mampir tu si mangisi aek boh di Bangkai. Oh. Anggo moto isi ho nga mampir raw. Ayono do kalimat tabara tu tamu nai. Oh, lah sejono sa belinya mate. Oh, lo siang ketapang. Siang ketapang. Oh, lah. Turut sama ketua. Ba tuakang
Par Jakarta majo, akang ama Jeremy akang. Oh, Horas. Ah, yang nomor pikir itu akang ku bereng. Damar pikir senyum do terus akang itenang mau tekas-tekas donon nih. Alai setabi jo sebelum makatai apa akang Pak Jeremy, dulu bersuri majo. Enggak. Asal ni datang nadang mersuri rupema ba, apalagi mersuri mah wam sema. Nga tari kau ini kan. Jadi ihita maruh honok ko deh. Jadi memang Unang ikut dihalak takas, di ba? katong dihita tikos be. Nah, jadi unang araw ngaka na makurangi tuaruan, alana mulunga arong na nagtaulaw na kanulina diga kami makorhon na hurang dito di juluan di tujuluan kan hurang dohi desi da hurang hurang sigap. Jadi dosong na diokon ya kapandohan ya ka dongan no ya ka hanggi mana mardongat tubulin na. Jadi molo hurang yakin do amanian dela disi buru marpadukun alai molo di telepok kamu sonari buru hira-hira. Jam 10 bah. Jam 10, setengah 11. Itu teh manang na alana molo doh talaki merjupia daba itu selesai persoalan clear kan. Jadi ikut tong may maun se jumu si heruan tong se mana jumu si heruan. Era kola salah nian na la kuber kamu sesudah tabado imun tabado umur. Iyo ayaw sebetulnya homa merek ayaw sebetulnya kola las dor aku. Wereng buti aman anestesia isi mana yang pemurut don nang naraku kan. Abe maturo. Abe hadoli. Irok ko mo siya pag Jakarta na. Wala plato anestesia pag Jakarta. Boy mo. KTP ku Jakarta ya. Oh iyo. Saya pas makang ate. Iyo anggo takas matong iba sukum mah. Jadi molo misalnya perlu tu si Rolin apa mana lepon? Iya. Mantap. Si Hiras perong do, bahasa nak do si Hiras maraha. Merjum bahasa olah si siaha. Dang me kalau si Iras memang ikabari do nak itu secara pribadi. Sorry abang lagi kerejo adang buin nak. Oh iyo. Halo. Si Rolin majo makatai jo abang jo. Pinoma di WA pantapo na. Ay buru songon ito. Ndak pala do di WA pantapo na kan. Dia boy sa ni moderator. Angkoy dusahon na bang majo itu si Rolin pendekatan majo. Bay majo perita jo sani. Ini ba anggo ito kusaha pino anggo pa yan. Aw ngamutul. Aw ngamutul si Rolin. Abang majo. Ay anong do hujaha di WAI oppu berlian. Oh, perpakabaru nih. Kabaru. Ay majo ketua telepon. Ay ka oppu da ba apalagi guarna berlian. Oppu berlian nga jelas pendirian na. Nga patorak ti ibana sa luhuna. Jala nga makatai ibana di rapot di Jakarta. Langsung hotel po kami. Tikina marapot di Jakarta, langsung kami mertelepon tua puberlian di Pakabar. Macam do harga ning tanggapan di mana? Sambutan na nimo kebetulan na udah makatai amang doli punya Royal tu imana. Ay ma. Jadi alai anak dia puperhangi, anak dia halak puperhangi rotong perlu berihit. Terudung. Oh Kalau udah sudah slim. Kan siya putang mardipos do kan? Ido. Jadi ataron na marana tumua. Ido. Jadi berarti si Rollipe
ikon kata itu mana ruan noto. Bengko dong do setuju ba pola maaf mula-mula be. Ngasih 7 anggo opu berlian. Oras, saudara muda. Jadi maksud tu akang bapak si Jeremy do tak ketua, unang mula hula behi dai kemaju do pak katayon. Tujum na nengro se songo cono do pak katayon tetulu hali juk songonon. Mar putar-putar di si songo naik nomor hati yok kita. Dararong ujungna. Ikom maju mani apa katayon gitu tong. Jadi anggodung do siano pu berlian oke mewakili mana tak kata benasing. Tetapi anong deso video niyo pu berlian tapi bagi mas tokin ate. Oh, maju. Oras, saudara muda oku berlian, nah daerah 3 pikiran iso ada pemimpin muda di sini, tapi gimana stokin dari tua sama dia ada pemimpin muda di akta ulang Wih, opo berlian? Baru. Ini sepuluh dua. Gitu. Kemudian kok hari ini musik aturan. Yang gua ke sini naik sepatu umum. Semua pribadi mana? Semua pribadi. Dia kalau pribadi orang di Solo dari Gunung Sugi, doakan juga. Saya cuma jaga benar hati mana jaga kepenitian, mereka jaga dia, jaga ringan, suasana yang mengilu. Salam mereka, jadi semua ini meditasi kami sebagai baru terutama oku berlian semua sian operani di pos naruh baru saya yang kema batu materi kita saya di karya kita saya roha saya pikiran jadi saya gugur kita lo mengetahui akan obat lo pasangan pun rasa katanya udah atau menurut Roy kalau ulang dari orang masih kali baru nanti udah dari Nauli mah siap kami Mas. Ay mak. Jadi Dukoni martelepon do beha metiki sejauh ni bapak ni Sirona langsung doa makatai doa mangure. Jadi di sido sirican dohot anggini ba isu teh sana. Gonggom. Putamar di pos, Di gonggom. Di gonggom sana putamar di pos tangi do na si desi. Jadi nak pola memang takas di sana doko setai musik biasa lah musik. Baru pola banyak kan. Terus cuma ikut takas-takas lo hono dak pola banyak kan. Jadi maju main terus anggos ani asal takas sama ni. Ido anggo siano pumar di pos nga ay alai molope tung ikut telepon ko telewope. Jadi maju sian au. Jadi maju terus pantang mundur. Ate amani adalah. Halo bang, maju. Nah, oke, maju terus. Alai songon hurokonido kan, Bago go jotik, ay siri na kuat kamakatai. Buah, aman adalah. Mago suara iba. Bapak Sendela. Oh, ini suku tuh huta, buat keputusan di huta. Alana kan, ya. Berpusat di huta, alana kan di huta nama mengulaukan doang. Ya. Ibu mau suku marsogot tuh huta, buat keputusan na. Gak bisa horas.
Jadi soalnya maju sak kami ama ni Jeremy. Mau lihat makang. Jadi bolo guarna mi akang. Olan gol nama teman tak do. Guarni akang Perkalimantan hona do. Guarni buru nami berakia kona do gong. Ayo guarni buru nami. Isi. Maju. Hidup topak. Hidup pangguaraku. Hidup pangguarana. Tole ma, angka ma corona uli mai. Ayaw si bata. Ono do terselip guarnya tangi ulok pon. Jadi ano nokku. Jadi Opung misi sono ma mau apa? Jadi ang para ni jalo maju tangga beto para taringot tu para andela taringot tu pendataan ni paparan de puta salada tu. Jadi baru sahak de tu bere di roni para tersong lima. Alana tersong na para molo sahat tu bere on molo meniru pemikiranku adong kerja keras. Alana bereta ulalanga gudango. Jadi itong doon waingot tanggung jawab tahun. Mendatau pe tanggung jawab tahun dodang muki kolat tu sekretaris sa hot tahun. Jadi naruh aku baru tanggapan ni apa raniba Amandela. Jadi yang ku masalah pendataan memang nasalilingon aku data memang bahulan anak dulu kan. Jalai terhato dok kuliah tu sekretaris asa diketik sudi masuk asa di sudi jalan cuma arung dopion naing nasohu pasaha dopio tu sekretaris arung dopi hira-hira pitu halak nayon alam menyusul maju alana nama sahai tang lengkap dopi hata arung guarna do pangguaranna jadi yang ngalengkap mungkin masuk orang abu ilianok tu sekretaris. Jadi molo satu were memang molo hamil ku sauliling lo kok kami istilahnya naing songo bere manupahi mak istilah alai di intern nami do intern nyopusabi. Jadi misalnya kalau tu gunio putar baka songo puru songo bere molo songo kesepakatan di hami manupaki mai istilah nama jenuang. Jadi molo kasong ba tok ripe mak kepido bereng na keputusan na. Jadi perlu do dak pura. Setelah jadi moderator ada rok selubau. Sawati jo neng urok kata tu aparat opuan Amandela. Oke, ate, permisi dah. Halo. Narai kan Yahu kirim proposal itu wala itu tapi bulun. Kan? Dia mak katai ku telepon ma itu. Jadi intini pak katayan nami rupaning dinggal sudi jalan mendukung guna sida diri sakap tahun. Cuma itu ikan. Kami buru pasti lo mendukung kamu hula-hula nabi. Alai paima keputusan ni hula-hula itu pehami. Inna. Jadi bah nahirarong lo pehurareng nasakot irohamu di hula-hula ini ku. Bah pokoknya ini itu Bapak itu nami lope patehon komando lope hamil sekula-hula ini na. Jadi tersono kalau ada perkembangan dicoba lah. Mana tangkap apa? Jadi naudok ikut pabulus doroha, pabulus samuma rohamuna. Asa berdala sakap tahun, terus kamu mau tu beruta, tolema itu. Bahan matu pakmu belgaran ternimu mah irna urok atar irna urok apa unak saya dong di rohana sida rope aka tanah tergajal asa turus seluhuna turus sama sakapta tersoni mah bangidot tu hamu anggiduli
sa peparan no puta sa ulili. Abu tiba, tari menahurok, mulate. Satabi akak manabay yang giku bapak ni si Adela tarsongononnya mulu akka partahian nauli unang marong niya dihita kotak idu no beido ikom marlaku madihita poda ni na tua dang dakana ratingna dang hahana anggina boru ni akangna boru ni anggina unak ngarong hudok ko behata pola boru ni opunia tunu unang marong niya no unang ngarok songono dihamu paparan yo pecau liling mulo songoni do pendapatmu badang burumu be burunan pati kosmon bapak ni si Adela tua kahang kita ulai salik naik dang dakana ratingna dang hahana anggina boru ni akangna boru ni anggina mulo hola borumu na do berarti dang burunani ikut cisada boru mahitanian unang arong besongono mulo dia udus ni sude ibotokku sian opu marbona sian opu cauliling sian opu mardibos dus do dia ima dia unang marong niat cong katana songono toho do partapu bulung marbona sakalan alai di padohon na mangulana ding ganunang marong niat songono ajo lo paima majo siak kula-kulaku ina barakula-kula na hurakani unang arong tuna songonon omma hubaidu siak kita mulate mulo na hurang na hudok kono mangido mapa ni lemma tu ketua halo ketua Wah, ada kang au ma. torcon Mau lihat mak. Jadi di pendapok ni paraku bapak ni Andela era satu lo rohani apara sangat bere. Ay maksud tu sambil lo tanggung jawab mendata hita. Ayaw sendiri na masih payengotan na tabo. Aw haping naburuku. Apa na naburu sakita. Naburu pusirut. Taku pa masuk di bapeng. Do naburu ikon naburuta opu. Ariado san beriban. Ay mangulu do kaya. Jadi bahasa dia nuain. Bahasa holat saya wingok son nedok mi. Anak do boru inna bahasa balak luban. Jadi iro tekan nakingan iro konakang Bapak Priska bagi tersongko tahu berdata ina. Jadi naburu ibe naburu tesen lae si perdata aku masuk dulu. Jadi asa taboto do maksud tu merdata ala kebetulan martapuk bulung marbona sakala sonalnya ke Kalimantan babui maju itu pendataan maju etongi ala yang kepadohan nuang ba naburu tamai itu tamai atar songoni do maksud tu. Jadi ba kebetulan nama merdata nasian akka boruta oparan yo petunu babang na bagi aparan ibe lepa andela nama data sian akka naburuta itota sian naksoni beretta sian opu sauliling batar tanggung jawab marihiton ini maksud tu apara. Jadi baru hera-hera tanggapanmu satu berion terpositif pemak. Pamolo songoni keputusan istilahnya nang ba ini di dalam tonal mengadata berium memang repot. Nasa naboy di data manggia. Dak pula paksa honotan naboy taingot babuar nama nasoningot. Tada atak bamolo artina dinamisme datai. Unang tertutup datai dinamis. Na masuk di pamasuk, na dingok di dokon. Dinamisme tong bamolo solengkap dope ningok muse haduan tapa masuk. Alai secara keuntungan na adong do keuntungan na. Unak kolan artina taberek saunari tu bereo. Ubay maconto.
akaberetta na ipotnya nahon. Pilas ni roha do dihabuk ni roha. Tak mana ipotnya na kita mangulahoni. Songoni maka di luar na asing. Ada tu terdokok kita gawe halak na asing mangulahoni. Mana? Baik contoh di Bangka, di tempat nyakangan. Arong may si tubuh ni naburu. Bere may. Bere ni mana may? Bere nyakangan, ate dang nyakang. Akang mamangulay. So ngonaw na jolo di kalimat tabarato. Dan arong dope na hok ribe. Sampai tua do hok marbulang. Ama sude gabi burukku may sude. Ama mangului di paradato. Songoni manang tuberetta. Anong namasa di si? Dang jadi adat anggo soro tulang. Ulahi calik naik. Dang jadi adat anggo soro tulang. Aido minadok kata amadok na tua-tua. Molo hamu di jolo inna hami madipundi. Ima buru do. Sebalik namai. Maksud tu data na adong di pamasuk ma. Suani ma dohot anggiku bapak disiplin. Dokot jo tuakang parparapat. Paling kapi jo datanya punya tunu. Adong dokotana na hurak pas. Nah di Pontianak seharusnya tertulis Batam. Nah di Medan tertulis tong di Batam. Sona ala dalat tu Singapura hura Batamon. Akang merdela-dela tu Singapura jadi mingok do hurai mana tu Batam. Jadi patikos jo kota nai. Allah namano perbankaan ala janok do menebrak tu Singapura arong do peri tu siani gabi olo do tar surat ya la ningot Batam belau tu Singapura gabi di surat kota na Batam upamana na huto do hocianon di Pontianak do tertulis di Batam mungkin lengkapi jo anggian non tu akang parparapat. Ima tambahan. Ate dangi Bapak Nisiadela. Dangin darhamanggi. Salah na hudok ini. Molo salah atong disodo nomor dongat tugu nama sipati kosan. Buadi dok na tua-tua tapulo naik nomor dongat tugu. Dang di dok tubuh tapulo naik. Tu nomor dongat tugu tapulo naik. Nah hurang lobi. Au hurak paingo. Ho hurak ku paingo. Ido nomor dongat tugu. Dang bayi nocong nomor kulit-kuling aca. Kulit-kuling aca. Aca. Kulit-kuling aca. Aca. Iman wain di hitau. Nah saya namasa. Saya mar kulit-kuling kita terus tiap hari. Ujungnya kulit-kuling mana rapot. Jadi ikon barani di bawah dokon suara niba. Unang mar kulit-kulingan. Mulu mar kulit-kulingan niba. Odo naporat. Dang aratupa sipatu paun. Saya aca terus. Aca. Saya kira namar galatiko kita terus. Jadi imara mulai ate. Gabe koni ba makatai. Mulai ate mabuk. Atong gatiam aja tak makalai. Ima ngapas biarkan. Jadi adok sono taringo tu bereon dak pola hurasa marsipasukunak kita anggui wajib madohoti dasar pemikiran na tong ay molo adong nama sadia laki terlumo bidihabu di roha ay semabain Saput na. Tulis parpudi to laki kaniro tong Iban na say jut kita molo kita bama jo kita namar dongat tubuh si mamora. Jut kita tulang ni namoding. Iya dihipas-hipas dak kay luluy tulang nga. Ale dong moding di luluy. Iya, to tobak kape ko duluan na may. Kan? Ido dasar pemikiran na tong. Alai proporsinya molo kanamalo mandokon molo akayana koni wajib may songot tok-tok. Molo burui panupahi. Molo bere ibebere panggugui. Nah, ima ahana. Jadi dakpola si ahani di terluma di aparaniba
amani Angel. Dak pola Adela do. Adela. Moderator naking. Moderator naking. Evelyn. Saya ditakasi ropani. Dak pola iwajib. Alana hitaw ulu bulud do hitatong. Jadi contoh nama misal beda nada. Motoras ta modding. Nggo hita do sitam duduk. Buru-buru ta si pangurubi mak. Bereta nang doho nasida. Alay anggo on ulo bulu mo. Di masong nodok ko dito mga malo. Bamolo hita tok masak kita. Buruta manupahi manasida. Burbere ibebere mangguguy manasida. Jadi molo ima jo na binoto ropani. Dirak ko lawa si parsido manasida. Alana molo hata gere-gere majo hudok korban kan satabi di hita saluna ay hula-hula wuro getiuk kan alay tulang dang buget ta bapan dapo muna kan itu kan Ido ido jadi ima argani tulangi jadi molo dok sere ula robani anggo tulang ikon wajib dorong disi. Jadi imajo sian mulai tema. Lanjut moderator. Mulai aja Kang. Jadi nggak songon narobok borngin. Arong lo besi dong nota pribadi lepas pribadi dihamu hahang doli nang di aparaniba di partikianon asa hugo jaha honon songon ipola ni pakate otta di bornginon. Abu ibe jaha Ade Akang. Bagaimana jalan horas? Ngabe, ngabe jalan horas. Dakwa tarong nari hatani naisapikon ba ate dokon hatabatong baju saudit ka. Baik pola bedo. Ba ma. Naisiamukon. Baik, ba melihat mari kita paparan puta. Terlumubi itu angginami par sitongi-tonggi. Jadi songon nari pinata orang ni aparani banakip par Kalimantan dohot persamosir ngama saya takas rasa di boto para mana tersongo dia perdana dan puta. Jadi holaniro sirohonomu anggia tuaka di hiamu nama Samaranggi. Asapat orang matong denggat tuh lagi. Do terlumubi akatuna di huta. Doa ke botot tak. Jadi unak pola saya dah sonaruk si gulutot tadi so. Nama baik dengkat do sudah paparan jupta saya leda itu asa sadar rohatta unang terulang be masa-masa na julu naliwatin atau 70 sekian ngat jalan ngata botoi. Jadi pengiduan nami siap paparan ni opu marbona ala opu marbona mana nama kasan opu marbona mana makatayon bayi ma pengiduan nami tu anggini ba. Jadi soalnya ni aparani bana TikTok par Kalimantan taring waktu internaking buruyat tong dang guironnya anggini ba soalnya ba alana kan hita makatai san kita saleda tu kan itu berarti hatopat terus salim sama do hita suri di sini level di nomor buru sama do suri tersongni mara sidohonon apara ate tulus maro hatta itu asa boy dengga suri asalamu tu dengan sudah ka yanak kota ngakatu pino partam se unang arong be di tikit-tikina neng roak ka berbulu tapi kana sonon ya soni mah aku rasa sironok kuba tuita selalu ngabuti mah oleh aja Kang alak lupa tuak Kang sekretaris arong lo besi pasato makak sautik pas do songong guarnya kangon di mana nama dekuk katai wah ora apara jadi molo hatami rupani sahak nauli sahak na dinggam mayat tong. Oh itu dah asa dingkat sudah ya salamu tu maju nah hita. Ayo benar udah kocong guar mi mana. Lima dah. Ayo do war dia bang Qur'an. Apa hatus makan? Hatus mari roham. Oh mana makan dulu. Aja. Dulu maju di Google darong deh.
Jadi melatih mari kita seluhut na pinaparno puta kita marpungu marhite hujumon di bodarion di halas roh hari songon iba sendiri ba ngatung godang tutup pembahasan naking nabi nege ni melatih homai terlu mobi mai sian aparani ba upu Aurel na siya Kalimantan tung masay gudang di pasa diaka dalan ni Parngulunon songoni opuke ikona sa Samosir. Jadi malu songon iba sendiri perihal pendataan naking iba pe melutup penang di pasat sekian data na bukan berarti jadi tertutup untuk jadi ipinal na daw. Setiap sape misalnya adong perubahan ng masalah tetak doi tarubah intina buah masa boy sikopnya secara pendataan di Pinoparnio puta. Jadi memang songon suku-suku na di WA taringot Pinoparni puta na sian mardipos memang isit boy dohonon hitungan jari dope. Alay cuman napasti di si nga perjolo koordinasi kebetulan di kontaknya di WA perlindungan si mamorang aja lo makataya do bapak udai perjolo kami mertutur do jadi di pasak ma anakku do hoba so ni ma je horas bapak udah niku jadi taringoti matu bapak udai boy mayamang alay upasape tu bapak nisika enak jadi apa yang tak koordinasi do bapak Sika kebetulan naking apa gipe utaringoti do di mana orang sabang selama hari mingguin na mana do yang saya do pe datain na mana jadi intina ba tetap mah pinaimah asang giat jadi untuk na berikut mesti taringot tu kedan di parhepengon untuk sampai saat on 20 juta 160 sekian dope 20 juta 600 sekian jadi iba mengharap na pasti sian kita seluhutna tong manian ya nalau pasahato songo dia ke kewajiban tanggung jawab ta untuk nama nupahi na naik sipatu pot tahun tersoni mau rasa moderator na boy pasak melatih mak jadi setabi jo apa ai naking sani sa informasi isu informasi hona bang naking hai bapak nisikan na si Rolly do daw imatong pasa bapak udai oh jenga makata ya baka do si Rolly bapak Sika do si Rolly nunga nakipagi pe marsi wayado hami naksaya do pi abang inde mana do oh berarti dak pola telepon ko biate ya kalau taring pendataan ni dang pola rasa kalau kan tidak sudah dia abang inde mana do molo nang makata do abang asa holan nama dongga jauh kalau taring pendataan ni dang pala be rasa tinggal oh mana tempat ini Aka taringot tu si umisi taringot tu kesepakatan songo di mana dak kia orang berkomentar songo dia dong rohana ibatok si tak kesamot tuh abang gimana kan ngadi dok pendataan berarti sama sekali sudah disetujui berarti sudah disetujui mana disetujui mana do sudah molo songo nietong molo radio di mana data radio di mana maben informasi mungkin ala ni kegiatan doratong gimana ala ni akakerijo na mungkin nah jadi ada rakso tertutup naking soon na tertarik daw naking masalah na itaringot ini para Kalimatan ani si Mamora jadi awarong ko hubototok ko ka buasa Asumma di WA atau bersambung. Jauh do borun yang gidolita Raja Marbulang na julu. Ape gabe sudet. Itu togi. Jadi ano pa cerita pa duan mama. Oke. Aduan. Aduh pa duan. Oh ido, sa penasaran natin penonton. Oke lah. Ngamodok-odok. Jadi asa adok songon si Tio Botta ipola ni Pakatota
sabor ginon. Ay sangol nedoknya ke per Kalimantan do ita sude ulang mulak tubo na be. Na berjolo ay to luboy do nakpula gurang-gurangon. Na berjolo ima taringot tu rencanata inganan ni oputta sahaladatu patadan ni oputta sahaladatu satu oputta hajuruan na di Tanorara di Pekarangan do warni huingok nama sahai. Jadi ba ima adalah tu terida berproses maon alana siatata do be onak katu jum nanengro ngai pat orang ketua nakingan tu ita sembe tarsongo dia partording ni akatanoi do be si geseronna. Jadi berproses maon staring otata tu akajum nanengro. Naba dua hon. Naba dua hon. Songon ipola ni pakate otta. Taringot tu bagan ni partadan yo puta. Ima oputa sahaladatu. Dohok ma oputa boru tagalung. Naba dua hon anak-anak ima puta opu martubur boru utagalung anak-anak oputa raja boksu oputa boru tabunan anak-anak nabopaton oputa hajuruan oputa boru simajutak napa duahon oputa boru silitonga napa toluhon oputa boru tabunan masuk ma saring-saringna tu pertadan oputa naik si manota omma ipola napa duahon napa toluhon masuk ma tu database. Tetapi jo Pak Evelyn, patak kasi sesuatu inay ba oput tabunan di horong ni ajuruan dangarong di si saring-saring. Lo, Akang. Jadi patak kasi sesuatu inay. Di oputa Raja Boksu, oputa boru tabunan. Songon na kon na berjolo masuk ma saring-saring ni oputa tu si anak-na opu hajuruan boru si majutak nabaduahon boru si lotonga masuk ma sarik-sarik tu si oputa boru tabunan tasuratom ma di si anggo sarik-saring na masuk ma di oputa Raja Boksu boru tabunan tersongonima bagan ditugu naung tasepakati. Jadi nabatoluhon bereta masuk ma tu database peparan yo putas haladatu. Jadi pinangidohon tuhita saluhukna asa talian masukan mang natalian guar-guar olak ni boto tu sekretaris bereta saluhukna masih topangan mahita masih tuguan masih ulup-ulupan masih ingotan akka berettaon alanang kagudang ko berettaon asa masuk tu database ni peparan yo puta saladatu alatong doon hubungan lanjutan tu pangguguion tu tupak nanaing si nanong berdalan na naik si pungotar be tujulan nyarion tersonima ulala bulanong lupiak kay pola na tahatay nakingan bodora satu kinay tersonima ipola na tului na boy di surat dia palatikyon anong lupiak kang sautik ba Oido. Saratu tuno tulen naung dihatai bornginon
Unang be mula kulak be. Unang gabe dang maju-maju kita. Nani hatan no tulen saunari ido parjolo mabuka rapat hata atta tujum na nengro. No tulen hasil jum tanggal 5 on. Omma sitor conota. Unang mula-hula. Sistematis matawain nama katayon. Unang gawe songon namang sabotohon mula-hula. Perkalingan akang opo Aurel on nomor sada tetak berproseson si hatata katujum nanengro alai nomor 2 toluon songon pangiduat tanakingan molo setang hatai de biot tujum nanengro patong nama hitam budak-budak tubo namuse jadi menorokon nakingan anggo nomor sada tetap si hatata de biot tujum nanengro alai anggo nomor 2 tolu baulala ngasa tolu pita mang narong lobe dirohatan waeng nasolot hatata lobe waeng nomor 2 toluon molo sanau notulen manuraton tak pula si hatata bion tu jumna neng ro bohana rohamuna akka hang doli do aparani bedison alana bolo song databeson bangata buat keputusan ngado hok bere adang ulangat tarben nom muse mangido pedabok be kesedongan ayasing nama muse non tujumna neng ro tarsong 5 polo pedabok senau. Jadi siakai maju setabi molo bere ibebere tong dakpola hatat tabi tujum naneng ro. Jadi molo taring tu panggorgao ni songon na dilokon ni anggidolita nakingan aparaniba amani andela bajolo mar telepon bahasa yang gia ma boy mar telepon marsugut ati amang amani amadela ya. Nah, jadi rabok maalus berarti holan nama notopon nama itu hari tu jum naro baru nakingan na berjuru naking masalah pertabahan itu kan lo ma teknik ani engineer na metung marah tu sih mangurusi dak pola ba aka nang indu ale arong nakikubigi ba arong nakikubigi songon na polokonon ne tano ini na iro di ba ate ang gini ba bapak ni Selva ido akang perjakarta ayo benda la songon na say hubaulang-ulangon badung do na bagi molo semangat ni akka hahang doli do tanggi doli na di huta sangat tinggi do jadi badung do bagi tujungnan non ulala bagi adong memakai alat titan non untuk tuson jadi menorok tetap berproses ini menorok untuk tetap berproses takatu jumnan yang aro ini menorok korban ba ngajelas akan ketuasan sakuda mang na bagi adong non pemakaian alat di son tentu kan maka tayo no muse tuak kadana dia segala macam itu maksud tuak kang tetap berproseson itu menorok konekingan nomor 2 tolu alay nga lian akang muse usul nomor 2 on bapak mahon telepon do be baru ditetapkan maksud tu niyan bau nang mula-hula be hita ka tu bona itu maksud tu ayang ngusong-usak kita hita no yan do pedabot tu ba ngajelason ola nyoma kasuraton tu ba puta hajuruan do ripena itu mo songon sanau jala itu memang keputusan di akamakateta nasalku tersong 5 Ido, jadi sama nabai songon ni waktu kedua nggak keputusan jadi tak pola be sesungguh-sungguh be mono tentu naropaning adong anggota ni grup tahun mengido hak panorangion mencalo hatorangan boy siapa orang itu to alang keputusan ini nggak diputuskan tersoni mak taring tu dia di noengi songono akang Pak Jeremy ya jadi unang bagi mula-hula baitan non sian hanggi tapi
Dako tahu na salah dah. Alay mudah-mudahan. Sangat kecil lo kesalahku lalai yang kau tarik tu si. Di WAP jelas do mang na WA ni sebe hanggitan waing sian peparan di pusau liling jelas do ngai dokon molo keputusan siap kami aima sahatu puta hajuruan mak. Ido adong do ete kang ketua anggo di WA kan adong do. Jadi Adong disifat di. Itu ada disifat. adong do Sekretaris adong do di. jelas. Jadi maksud tu unang bagi ulah do sone do per kalimat saya onan do sehat hatai batok habis waktu. Jadi bawa maroh nota bawa ni maju nuaing kemajuan na boy dapat kita. Ini maksud tu. Jadi nautaku naking paka nakko to manang nasalaman aku pa udah mga tusisian aparani perkalimatan. Adong muse dituruni da adriko pa lebih bagus ninna kan. Daging waing moloy suraton di si. Alay anggo tu ola ni pajuruan anak pala suku no tate aman adalah. Ido kan rapat ikan ola nido kan. Anggo puta sa uliling sa 7 dola ni kan. Kalau Dakar satu lagi. pun memang setuju, cuma kan masalahnya sonari kan orang udah tong naing tong do kosuku no dihuta. Istilahnya sono mah keputusanna. Alana tai kan arong do naing di si imatu kan dang arong dak sepakat do pe sudi istilahnya ini. Maksud na di surat beli ima oputa boru ido nang masuk tetong. Ay nahu pahami dirabo ni poparan ni puta ang giduli sa uliling anggo ola ni puta juruan nah ay naso setuju nahurang domu no aing unak pola di surat to pedisi opo marbona o tunu sa uliling do mardipos alana nau paton nunga si ditubatu na napili nga di horjahon ido ulaw no inama ulaw no tibu ini ido kan dai noy Ido alai kika dikirim do pe muse ima tulisan narara. Ima pusalada tu boruon boru Tagalung. ya Baru martubur boru Tagalung. Jadi molo Ya. oputar jaboksu boru tabunan. Jadi Ya. oputa hajuruan odo nang sedang lagi dibahas kami para pusau liling baru tabunan nih istilahnya gitu baru tabunan na di sinoni itu nasional bahas angko satu puhajuan oke nga Satabi jong dia naking ido na pinatorang ni anggini ba aparani ba per Kalimantan. Na istilahnya hita no ang dak polsai kon 7 hobbe memang itu kenyataan lah personi do no aingon. Jadi tak pola hita mula tu bona be asa ram sude ahad tahun. Ai mulu ta babuan mai terdohonota imana do na cimususi bolau. Terus terang mata rokon. Edo anggia ya mulu saya tak cukup tu si tong nama ita mula tu bona. Tangarong besila saya be akan na dapat kiri na sulau nota. Sonari na tapareahi matun nadinggat tu tujulan non. Asa da budinggat kita sudah kapino parnyo puta. Songon ni dokon yang aparan iba nak kini. Iro di hita unak pola saya persolok kamu bek kana songon. Ai dak pola kita na songon di halak batak. Sudiru halak batak arok songon ni. Mulai sa puta jar sa siara piarong no songon. Jadi dak pola hura sa pagajang-gajangot tabi apara. Unak pola di dokon on na sodak pola songon saling mahita masyat tu siap biholani nama. Olani dangarong beda lain. Ai saya bahas beda dangarong memang kolar itu sih sudah. Marang na tu dia peribahasa ko tu sih to. Jadi itu dia mabenot lah. Saya unang beda mula tu toro beda. dak sudi na mga tusyo. Ai ido na pinatorang nanak kini ido si patorong ni anggi kutuak ka ahangit persitong gitonggi. Babu matong tingkat. Pembahasan molorak salau hampir 20 tahun makubay kami di Medan. Molorak saradang mangulu dupe setabi di Bapak Udani ba guru Junias.
mangulu dobe udah si polisi. Datang na olah sekedar obyo. Sab berjalan hampir 2 bulan teh. 20 tahun mau permasalahan. Di situ tik ini anggini par simingkar. Di bagaimana do sudi. Imana do na acimu so sibulau. Sobulau. Acimu so bulau. Na tubur polaku. Jadi unak pola saya dak perlu we ora saya dak pola saya sihat tapi. Sada ni roha nama di kita. Ai dak pola kita sono. Dak pola kita. Jadi Iro sepatoro ngomong ya, tuaka anggita parsitong oparan itu tau pesauli. Unak saya mula tubo na beda. Adi gape puang ulah nota. Ngabaca ilile. Ningo tuhu tapi nga do tau patali do tuhu mulai 2010 ate. 10 itu hola mabahason, hola sauti ko do si bahason. Ano yung tuntas? Ay 2010 no. Jadi namay hutunota terus kan itu to. Jadi doang ya. Jadi taliabi maro tapatulus maro hatta bi balani. Ada kolak kita sono da. Sa siada pe sono do tok siada pe silut. Ay kanito. Jadi mulut zaman agaman waingon umat tong hebat. Zaman main. Jadi na dulu pengihuk ni akka harwat tongon. Pengihuk ni akka jamat caunari mo biar bapak siadela mulai dok kono putahun na dulu nangi umat tong hurak sanay nama asa gawe opat nangi mana maksimal mau ditetanggat tak ati nomor gurau udah jadi narohakku manang boha perupani maju maniak kita pangaratom berpikir bah. Iyo, pas deh. Maju mak, alana akka bapata, akau pukta, kang marna bui. Wa mulu bui nian, maju mak cara berpikir ta, nai pangaratuanon, asa bui hita nian, lemu dapok pasu ima pangiduan, unang gabe marputar-putar di sihi tamago waktu tak, nengi. Porsea mahita tu Tuhan Yesus alai porsea mahamu na jolo oputa disuruh do yanak kon na maribang songan kurang di bepar main na alului sanay maribang mahoin na do na jolo oputa tak songonima anggo na jolo alai adong do be muse na jolo ala sorong buru-buru Olo do isukun anak-anak di dia doma paribak kusiat tulakuin. Oh isa duduk kuto naho pesaroin na badung jupang didikidai dokom ma tuluarinaya man lama hotusan jupang koma paribamna ape inom nondo tes di bay marlistik putih. Oras pariban ninna zaman na julu apa inong na masa don na julu pamana kubay maconto terakhir alay dapat songono disi gotom julu molo di ngotamu do guru na ilagubuti na suarong rindang na bawa ala nang mula ma anggi buru naon guru aha do guarni nuaing guru aha do guarni bapak siadela Naila gubuti di pagodang maanggina di joloni na torok doi. Bisa lo pilih. Lain namin duraka. Ido. Ima rupanya kamasar sonjai maksud tu maju mahita berpikir kapangaraton alana tangiang nama nuaing. Enggak gudak situa songon udah jabu situa do di ngoluna. Buasi gawe sorangan yo putas halada tu udah silotain. Nama ralo do dawa situa dangro tu situa aha. Akka situa sorangan diton di Purbadia doto. Songora kak bapak di Jeremio. Jadi sorangan diton di Purbadia mai mana to. Jadi akan so situa olo mas sorangan ni naka oputa.
Tangi roam, iko mekel di babak jandela ngadi tedah wow di putian aku ngai boto si patu songono do makarai. Situ lu matani horboro dia. Dakwo manak sugur ham natik kosi do honok do ngai boto hoi. Nangi labu sugur ham ko do namar sakit, dangau namar sakit. Ko isu ko mana benge. Ido kan mulu sugur kan ya kitu atwa bai mana sakit benge mai. Jadi ikut cong akang bapak si Jeremy do mekel wenon nama karafto nanggi. Ayah habis na talului. Ay kulalago na mapay mamu. Lo asam kulani na manapay mamu. Kasonari lagut ta. De bata do ngaku ido. Asa tulso cakabon. Nangi dakola dirahis-rahis iba merdalan na julo do mobil. Salileng Yesus kita kolani. Saunari be koni do banggi. Jadi buamar pikir kita maju. Unang termar pikir lo asawat tong. Kung kejang dum saya mau hidup 100 tahun lagi. Koni do. Perasaan boy song cimu 20 tahun tapi tenagana marum 40 tahun. Marguru tu akang bapak si Jeremy kita. Ngagodang parsermonan ni setiap hari Jumat. Lanjut. Oke. Jadi sonon anggia sautik naik tu anggini bapak parsitongi tongi. Jadi bapak Sandela. Jadi mulu bulu pangidu ada ba di kita asa bulu denggas sudi. Kurasa mulu sona pribadi dah. Unak pola kurasa saya sudi sona doknya anggini banak kisah hola tergat tunari huta. Iko bayi nomor tu prinsip muna dah ba. Dia kapangarat tu. Kan itu, mulu holana tergatuk tu nadi huta, baso songni nama hitau, kan itu tongkat. Jadi kamu matong ba komitmen masuk dia kapangarat tu ni, anggini bapar paparan puta sauli ding. Unang beholan mergurusan nadi huta. Jadi asa bui dinggan tong, aing golan merguru tu sarak nama noai, adik beta saya. Aisa ngasih usia persek kita na okion no kan itu soalnya. Jadi unang ala ni sahala gabi sudah akan nata pikiri. Ay nga masih gajang na tulah no. Jadi kahulah-hulat tapi nga suri maboto bakat tu tagalog mungkin informasi na ngarong. Tu si majutak na ngarong. Jadi kumudur na mahita kan itu. Di dia marga diritan no. Idon niya ka bay majo na di tarutong takya hita pajupang. Na di Banjar Gulang majonai. Tiap hari kita baju di kudi, mulu dari hutan kan ini. Jadi kamu batong komitmen munak kapangarat to, sian paparan puta sauli ding dapat sadinggas sudah kita. Nah, munak boleh saya tergantung be alat tu siaha mar telepon tak songon itu. Ai mulu di patorak kamu atau di mana? Mulu kurang di mana? Ai sebenarnya dan mungkin dan calon di mana kan itu. Ora tersongi masa otik tabahan si dohnok ba kita. Latih horse. Mulai latih horse mari kita salutna. Gabi hukum. Suara Pak. Oke. Arong lu Akhirnya di sini bah alai koreksion tapi yuk mau. Ikon narong mau kemajuan di kita. Nang mulak Besok aku udah full ya, tolong. Konarong ma kemajuan. akak persamosi rarong lebih kang. Kira aku main-main. Ada sonon ilustrasi. Di kita Mama, kasih si pen, Mak. Molo manggoreng gula mo hita. Talpa balangay ikan buro dianggo ka tetangga. Bah, ama ni Jeremy manggoreng gula mo inna. Alay mo lo hugoreng i pututup. Daktaranggo niya ka tetangga i nang iboto na mga lupa gulamo. Jadi tersoni do hita no di hita na maranggi di namasa na di hita on. Alay molo gebe hita do mabarita oni ba gebe di boto ka do ngatta ido.
akasi solo nakado akat tetangga alay molohita do manio pogomos nakpolat tong. Jadi nauro di si boy do hita maraha mangikat manali asa holad di hita nama saon. Jadi nakpolay boto jolma nahurang na di hita irutong naridokko. Nalay molo say tapat-tapat to no ujung nga kemungkinan besar mon arong ma ala niya haro naksautanin na ay ala niya hain na gawe tarbongkar masudi kan tarboto masudi gawe tarsar apa aturan na bodo tabuk kusuma ringgan tabuk ringgan atong tiba sa dami na suruh kotay kan selesai. Amin. Jadi tujuan patulot tama di pangalahota, di parulata, di pambayanata, na sada do hita na maramarang. Rap hudul hita di pasongon na di pasal mes 107 kan. Ida hinaringgan niya na maramarang molo hudul rapak saudulan kan, molo marpung rapak saudulan. Jadi hita do membaik kita boirenggan. Kita do membaik kita boirang denggan. Na dia pilih tota. Inutong no ang daba na ning pasahaton. Jadi unak pola mula kayo kanakadongan unak pola hita patotangin na pasdi. Dak pola ko patotang. Ay bakko ni how do nakana do ratinga masih sosa. Alai ho dei lawan di posombo nanay. Irutong. Jadi ima tapi pikir-pikir. Jadi unak pola saya manggro alanggo anggo akan lalui mulubui tertutup mai kan terbuka lembaran baru ke depan boha hita ro nang perlu do akapin parta to karana ngro boha mahita sabui general boha mahita sabui direktur akhirnya segala macam nangi alayang go so lumur atas so nadok ni para kalimat tadi daung di bagian dami daung di bagian tangiang dang margetuk tutol din hudar nagsupak tay ay walan sada do silyo paso-paso do sumurun ima tuhat tani bata jadi ima rohakku di molo petung holan apala ang giniba maniat delan waing nahadir sa pasaparan de puta sa uliling ale takasma ta rimang-rimangi takasma pa andehut paka doa hangga doa tubut tanasing. Jadi ima na buisan hami mola atem. Upasa tu moderator. Aron lebih tabamu akang opukay ko par samo sir akang. Pas. Olo kang, mulai ate kang. Hera-hera songoni naman ate. Nang anong bete? Jadi asa tatutup di jumitik ta apala di Borginon, nakinga nga hubuk ka. Jadi ilala roha batong uma to akak para Jakarta, akak si Jeremy manutup. Buaka. Ini makang. Ay engkau si rade-rade doang. Ay so tunggabe adongan no katani dongan baholan ni mana betangyang serna subuhi hay betangyang innan no musikan. Jadi kon pasanga pun dak kadongan tubu da ba. Ima pasama tu aparatay. Bapak siya. Jadi andela daw. Si Holroha aman andela majo manutu. Ba majo angya. Bahasa Indonesia makan. Bahasa Indonesia bedenggan. Ay denggan akang, denggan. Denggan apa? Translate penon. Martangi yang mahita. Segala pujian, segala hormat, kemuliaan hanya bagimu ya Tuhan di malam hari ini. Kami bersyukur, berterima kasih untuk segala kebaikan, kemurahan Tuhan. Dan sepanjang malam hari ini Tuhan kami serahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Engkau menyertai kami.
Tutup bungkus kami dengan kuasa darah Tuhan, sehingga kami boleh beristirahat Tuhan, dengan nyaman dan tanpa kekurangan suatu apapun. Di malam hari ini Tuhan, sudah banyak hal yang boleh kami bicarakan. Dalam suatu hal yang itu yang menjadi kerinduan dan keinginan kami, untuk mendirikan Tuhan tugu peringatan akan nenek moyang kami Tuhan, opung kami, Sagala Datu sampai kepada Opo Hajuruan. Dan kami juga bersyukur Tuhan, biarlah segala rencana ini boleh digenapi, dan segala ini berjalan dengan baik, dan segala sesuatu yang dibutuhkan seperti dana ya Tuhan, biarlah Allah yang mencukupkan, campur tangan Tuhan, untuk boleh mencukupkan segala kebutuhan untuk itu ya Tuhan. Kami juga percaya Tuhan, biar kami setiap yang ikut dalam Zoom malam hari ini, biarlah Allah yang mencintai kami, dan berikan kami Tuhan hikmat, untuk kami boleh melakukan pekerjaan ini dengan baik ya Tuhan, dan biarlah nama-Mu dipermuliakan di atas segala sesuatunya. Dan kami juga percaya Tuhan, bahwa segala sesuatu itu boleh baik adanya, karena Tuhan tidak ikut campur tangan dalam hal ini. Terima kasih Bapak, terima kasih ya Tuhan, dipermuliakan dalam Engkau ya Tuhan. Doa ini disembahkan hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. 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 Bapak disiplin. Bapak disiplin. Horas Marita. Aka, masuk Joboruta. Alay benom mudisi. Pamana to? Horas mabur. Oke, Mama, oke. Oke, Mama. Besok Oke, bye-bye. Horas ka. Horas. Harus.